Persona bhfuil cuitamach Gaelic únsaigh. Well, mis mi ha cuitamach ar son go bhfuil pásin a jachtrí agus na cultúr an na alapa chanéidirach son na hillanen no Gaeltach sé fat. Wel is sé canan ag alapa fat an na Gaelic. Hagad you do. Agus bhfuil cháirte grút Gaelic aiking ag na ddifed fésin tra alapa. Well, mis mi go bhfuil má ar son, well, darút, má dirach Coram a bhí chlúintin Gaelic a gamsa bí, a cha magad iadú a bhí chlúintin le cólan ciúil, óg, duine ha clachú a chanan agus na cultúr achcha yn y dói mar seo díreach a chop jóil. Agus an location cuiteach cha chomag bhfuil coram ag different Gaelic a bhríon agus an dóig má nátre, má socialte. Sé. Is agad? Yeah. Agus sin ceart, agus ha dáir duine seo cuiteach, nuair ha dó misc díreach na luchgéisio, go bhfuil Gaelic achcha. Agus móran le uí an sa Gaelic cuiteach, muach il Gaelic achcha. Móran le uí, ha sin an cuiteach, sé rút ha gama cutramach, go bhfuil duine fa tuva muí, a chanan díreach na cóisneach Gaelic héin, a géirí a bhí géisioach agus coram clúintin Gaelic. Sé alm lán dóchas ar son Gaelic am Spáine chuig? Ja, ha min dóchas go bhfuil sin ceart. Ha táir duine in iste ar son go bhí céinteach go bhfuil Gaelic ar a bhí chumal beá.